Welcome. Shey I tell you say I go tell you something again. Today I wan tell you about the future. You see, these friends you get now, they fit no be the friends you go get tomorrow. You fit no even know where dem dey live again. You fit no even know whether dem dey alive or dem no dey alive. So if you wan make any decision, no make am based on wetin your friends like, especially the decision wey you go live with, like who you go marry, how many children you go born, and other important decisions. No make am based on wetin your friends like. You hear me? Check am now, for example, say you decide wetin you dey do now 10 years ago. Now check the friends you been get 10 years ago, whether na dem still be the friends you get today. Reason am now. Shey you don see am? No be dem you get today. Some you no even know where dem dey live again. So now imagine say you come decide something based on wetin dem like, so that dem go hail you say you sabi. You see now say you dey on your own. So when e come for decision, decide wetin you know say e go good for you in the future, no be wetin your friends like. You get what I'm saying now?